hey, hey, ho, hey, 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 ho. Pauta ole mea matua, le leima le mana moki e na wā. Auso mea no po mana te mahole honi. Pauta ole mea matua, le leima le mana moki e na wā. Auso mea no po mana te mahole honi. Maleifua mai Samoa, Maleifua ngalele au se talia, tai au manuia New Zealand, male mano tele o Amerika, manisi tafa le lalolangi o lo mai moa mai ai le mamanu o so tatu watunuu, tai au manino le tai au tatoa le tai au matango fie, o le aso lua se funu manatase o Februari lua afe lua tolu, fau popo le atua le faitaua o fai o aso, le soifua le mamanu o so tatu watunuu, i le sui sunga i au na tofi o le atua i so se fata tapua ai mana i o la tau faltua ia ai mai se fo i ta mama tina matua le au sina so tatou watunuu se iau o lava i se iau pito i TV ia le atua e whaafeiloa i atua i le reitai au fo ni Maleifua mai o le whawhiangai ngā le Mount Samoa vi ingo le atua lau sunga e Reverend e sau a sora viena le anama le whaletua ia upulasi sunga le toe ina le taitai o le ekalesia me tatisi Samoa so whaatasi, Reverend Sione tau leota. Pasta visita whelava i a mosa ma le whaletua ia vai tamasoali i. Pasta solinga solofa ma le whaletua ia whaamai. Sunga le toe ina le ekalesia la mosato e fuata ina. Reverend Tele tau sanga ma le whaletua ia matau aina. Pino no tau sanga. Sunga le whaafeangainga. Malolo, manu malo le ekalesia Uniting Church. Reverend Fa'aumumu poleka ma le whaletua ia nātia vai oa poleka. Sunga le toia ina, Pasta matai amika mataia ma le whaletua ia Victoria. Pasta tauloli ma le whaletua ia Alieta. Pasta ainu umuri anga abi isawa inaya ma le whaletua ia Saipeti. Pasta sangare tuila epa ma le whaletua ia Whai Upu. Pasta Fa'atili matulino se amoa ma le whaletua. Pasta ia Feta Sekari ma le whaletua ia Susana. Reverend awatama tawhai ono ma le whaletua. Pa iyo ainga matama. Mamadu le whaafale upolunga ia. Malo whaafale upolunga le uso ngā pule matu mua i tu au ma la tawa ai ngai le tai ma le wa au fonti. Mai se tapua inga se o tātou motu mai sae. Ia sua ma le vai whanua fufo ma ai tūlangi sa ole masali au mua ma le lau niu na sae lua.
le afio whaatui to whale ula la au nā mtasi, ma upu ia te oe mo tsa, talo laba, whawhelo ai fo le Maleifua mai o le ama malo sa tātou malo, na nā fionga le tui a ana tui male ali i whāno vale toa so ala uvi le lua, ma le masiofo. Pea fo le fionga le tai sili, tai il vaenga wha upwhai, puia ia taua tangata Samoa, lau sunga tui la epa awe lua whatia lofa na yoti ai ono, lupe sola ai dokta sa ilele mali ele ngaoi, ma le whaletua e meise o tupu mai e o le vaenga wha upwhai, puia ia taua tangata Samoa. Professor Dr. Afualo luanga lau, whale tauloa, manu wud sa lele ma le whaletua, ia e meise fo i o tamali ma o le atunu o le vaenga whaupwhai e le tautua Samoa, Maleifua mai a le ao sina si tātou atunu o tamamatua ia tuila epa whai ai, ma le whaletua ia maunga mūmata mua whaalia, ma le tausi ia sinta, pia fo i tina matua, ia Ailini Robeti, good morning, William Musiliva, ma le whaletua ia suenga Miti Edwards, tina matua ia o lele matapura tā lo whao lele, Trisle musu mauru lele leota, le ainga, le tamamatua ia saipele kome, ma le whaletua ia anu whale, tina matua ia telesia sekola tika, good morning, pia fo isilia o kene, ma le whaletua ia le lovi, le whaletua ia so vale, ma no fua alo, le sunga ia pali tele mo angutia puna olo tango, ma le ainga wa asili ifiti, furisia inu e tele ili fa so tau, ma le whaletua ia mata uftalenga ia lofi pole patuu, ma le whaletua ia Viena, whaletangoa i Farani Swan, ma le whaletua ia whiao taito, tama ia manuali ia sofa, tau vau rivo, le tama matua ia pitone, good morning, tau vau Esekia, la ulu nei le vau tele wepi, ma le tausi ia sita, taati timoki siota, pia fo ile fionga ia tui whaasina, Birkin tau vau hido, ma futa mai wha alai palauli, talenga ia mati malanga o ma, asia tanga ia ma le tausi, popui fatu e lia, tau ili ma le whaletua ia Filipina, whanaea upo le vavaua ii, ma le whaletua ia whaamarua ii, good morning Maria Akiau, vai tō vi Filemoni le, fionga ia whatia lofa pou vi, whatia lofa ma le whaletua ia whale ula se iuli whatia, ia se iuli whale ula whatia lofa, fionga ia vui Nikola uofo ma le whaletua ia Moni, good morning Moni, whawhangu le ala misa, whaaftaitele lava le anga le lei mai whawhangu, tātou whamoe pe ona iai. Paula Peang, Solomona, le sunga ia Felice tautolo, ma le whaletua, ma le nofua alo, pia fo ile fionga ia lau fili a rona whaingafa, ma le whaletua, ma le nofua alo, good morning, manuia ngaluenga o le neitai au, wha manuia telele atua i pisinisi, o lo manu usini, ma le whaletua, le fionga ia Lilo, fotua manu, ma le whaletua ia Baby Freton, sieni se loti ese, pia fo ilfitalenga ia Papawali i Paulo Ioane, ma le whaletua ia Akenese, Livingstone Awelua, Piwiva Julia Moli, pia fo ila fionga ia Manu Zina Bert Joseph, RJS, talenga ia moe malo tani helu tito, pia fo ile tausi ia lua timu, toa lima pope, ia mese fo ile fionga ia fai ai noa pope, good morning Noah, heni au tanga avaia, tuana Maria Playclock, tina matua ia Silulu, malo so ifua manuia Silulu Elia, talenga ia ngafo pula sa lua tele moas ma le tausi ia Susana, good morning, tononga ta amata fai Samuelu Avito ma le tausi, fai ngafa misikei Eneliko, pea fo i ma le whaletua ia Ana Vaosa, lau pepa niu peleti sa wila se puno na fai ngafa, le sunga ia Peni ma le whaletua ia Aneta Motunu, good morning, fa maoni a kape ma le whaletua ia Whiangai, lofi posi a moa pe lua ma le tausi ia Rosita, pea fo itina matua ia Pepe si itia epa, se umalo fereti funga ti o safa atonu ni umata, talina pati o le stawa, ia mesa fo ile usa ia mau salafa to televiko msa uo viko, tu au Pepe yo se fasete ma le whaletua ia Koleti, sa ngala a pelu se aso ma le whaletua ia Celestina, le fitalenga ia namula ulu ti umalu e Sarah Liufau, ma le whaletua, pea fo i afa Malau Brown, ma soe misa lo lane, ma le whaletua ia whaolioli to o amata iyo, good morning, me se fo i toi suru ngau ngā tau, mati ma le whaletua ia whaaumu Elive, misa la au ma le whaletua ia Situila, na nai whaumu inare ana le tupfia, ma le whaletua ia Monanu,
sione maunga ma le faletua ia Eloisa Samoa haitang pe foi tau finga foi maono ma le faletua ia Diane taua amitua na ifesili ma le faletua ia Lucy pa talo se walunga ma le faletua ia Maliu mai tau e tia taafu asua ma le tausi ia Roini tapua i le fau pepa ma le tausi ia tapua i le fau ma le tausi ia pepa kun moni tapua i ma pepa ma se foi talenga ia tupa i fasalafa ma le tausi ma le ainga li Loto and Dorothy Johannes tawa good morning e Sarah Tamala le fionga ia matafoi Ramota Hilton e me se foi le fionga ia Lono Matawama ma le faletua ia ngafo se fulu pauli Talione Vitale ma le faletua ia Caroline good morning Ross Tuile Tufunga e me se foi le fionga ia Faumuina po wesi tangi lima ma le faletua ia Tania Tina matua ia sinau le vaiana uri tavai ma le ainga lifa loa afa ma le ainga talenga ia le musunga uta brown ma le tausi ia Tina me se foi le talenga ia tupa ia le vaililingi mau mo nanu ma le tausi ia Marina ma le nofoalo sa ili vau ma le faletua ia Prestene le talenga ia ulungia vai luanga se upule ma futa mai i Hawaii me se foi le tamamatua ia se iuli lango good morning sunga ia lauvao good morning ia me se foi tapua inga le Kalesia Katoliko Samoa i Ruti Hill talenga ia lio voli tufunga ma le tausi ia Natia ia me se foi talenga ia liu ngatani fitofali taulangi Robert Stewart tole afua ma le tausi ia Lominga le talenga ia onofia na uma mana ia ma le fionga ia Sula Daisy manuia ngaluenga o nene yaso ma lo lava le soifua manuia me se fo io ma futa mai o pa anga uma le Mount Samoa vi ingo le atua i lungo le apio fodinga ni tai au ya ma se fo io la tolo ma futa mai ele o tusi mai ai le o tapua i mai le anga fa alo fa feilo ai mo o to uma ma lo lava le soifua manuia ni tai au ya lo ma se fo i la to fa nei po kalame mo la to fili ia whamania pia le atua ia te o tauma. Tautua nā awa tautele ma whau mai lunga o pokalami. Leanga o pokalami o lo vi ia ai le atua i mea umai whaia nei pokalami. E ke i kako ua le whaasanga mai luma e whaasanga ngai kua le kuikua. Ia ai o te whatalo whafo i le nganga whaaloalo i la wafionga le tapa au whaasina tole a foa. Nei tae au fo una o le o maua mai mata o tusi. Nungo apio fōlinga o lo tau tilo at fo. Ia ai, ma lo lava le soifua manuia to le fō ni tai au fō. Fionga le tapa au whaasena. Fionga le tuia ana ave au malanga. Tama whaasau le tu malo. Le na tu ina tu ia iau ton mai pēa. A o le whaarulunga le ainga malosi. Fō i fitalenga i la ulo le tau lau niu. Prestino le Kalesia Katoliko Samoa i Rutio nei. Ia ole autostudio pule anga fa Katoliko Samoa i Paramata. Ma lo le folau tole foa. Ma lo fo le usu nei tai o makua i o kile o faianga nei tai o tole foa. Ia fatalo fo i le sofa man malo i kiliso nei tai o matang fia in u. Ia ele a faina lo toi me nei tai o pa me ia i le. Nangang fifia nangang faftai o to mo fo se ava no tato te mafuta i fatasi male. Tato pa anga masani le moto sa movi ingo le tu nei tai au ia vi ia le li. Tato ngana masani lava fo le tu ia su uma ia le ia su fo le tua tu langa fo ia tato mafutanga nei aso ia le fo ua mo fisina fasinga marosi me da so nafi tato marolo e nei fo tato to ia me nei aso fa popo ia to felesi fo ma fo fa penanta tu ia pea tato samalinga da fa mo fa manatu pea e me se fo ia tu langa masani tato tata noa nei upu fo i male fiong pa ia le tua na nga fia nga fa tai nu so to na nga fa alo a fa fonga ma malu tato maftanga nei tai matango fia ya tau fa malo le lofa male anga le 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 tua i nei tai a fo le o to ama wa mai mato o tusi lungo apio folinga ya la le la ua to ko meni o tu di tato tai mo fa yasi situai mai o tene la ko meni ya de fa mawina to fatado fa alo ano mai lungo tato apio folinga ya to fo yo nei ma waisin tato to e felo ai fo i mal tato sui fa audioli ya
ona whaangata i fo i lea o whaalawilo ina o tatou sui i le afiafi ana nei ia lea ua vai atu o loo anga lei le atua ia te o tau uma Ken Palmer whaaftai whaapea fo i Angela Masoe Paul Esteufilo whaaftai tele whetalainga a whetalainga whaaftai mafuta mai mais fo i whetalainga ia asiata kātui maunga lea o mafuta mai potofo soti vi ia le atua whaaftai tele tatou toi mafuta mai se tina matua ia seu malofe retifunga whaatalo whaatu i lau fionga le soafa man malo Yesu Keriso nei tai au fou mai le atua ala whai mai i lona alofa malona ngalelei vi ia le atua wha manuia tele le atua i pokalamen matango fia God bless alofa tele atu whaaftai ia te oi tina matua mafuta mau mai Alaska vi ia le alii whaulu fei le Pauro Pati whaaftai tele le mafuta mai Arieta Safiu vi ia le atua whaapea fo ia a laki sefo mafuta mai Samoa ia malo lava laki whaaftai le mafuta mai mafuta mau mai whaapea fo i whale upolu test sao Clark aninga ia vi ia le atua whaaftai Sefania Brown whamanuia fo i le atua mo oe pea fo i le uso po le tua fo ia sieni se loti ese vi ia le atua se meri savusa whaaftai tele poto fo whaaftai fo i lau savila ia malo lava le soifua manuia aiuta ia vi ia le atua whapea fo i whetalenga ia ngafo pula sa lua telemos ta lofa lava and good morning ni Paul Kalame nei tai au manuia lau fionga ta pau whaasina to le afua ma le tau salon mota sa movi ingo le atua lau fionga ilinga noa ainu ma le sunga ia Mike ma lo le tau tua atunu ai whaata lo whaatu foi i le tofi i le fionga i le tai sili Dr. sa ilele malilinga oi se koe kuku i foi la lona ma le vaenga whaai le HRPP me se le mamanu mawalunga i paanga uma le maot Samoa vi ingo le atua whaataru whaatu le ata noa te sama le tautua mai Samoa whaamanuia le atua le pokalami matangofie ma lua le tai auto le foa ia awale whafonga anga tupu ama whafonga anga tapua i tamama tina matua manuia tele pokalame nei tai au plu ha te tele mai se fo i whaangiengi o tanga vai o sa tātou atunu whairoa mai fo i o loo mawalunga le alofa o le atua talenga ia pula ia ngafo pula sa lua tele ma le tausi a Susana ma le aingali i ala le lima matua ia au tapua inga matalo whaaftai tele whaamanuia fo i le atua lisi amtua na ifsisidi whaafitai lisi ono sa i whaalongo le lei whaaftai pia fo i heni welese whaaftai mafuta mai tifa fatia lofa pia fo i veta Rona David Tapusoa tai soangi tai soangia whaaftai le mafuta mai Felice Ioane Tio Lui ia vi ia lava le atua nei tai au ia e me se fo i apa au tasi o atua William Taylor whaaftai le mafuta mai nei tai au Nicolau Azu ia le atua vi whaaftai me se fo i Sam Sela Montalo ia whaaftai tele le mafuta mai ma whaafeilo ai ba whaaloano mai ala tātou wose vi inga o le atua tātou te lata ai fo i le nofo ali o le atua ia o le amataina le malu tai au tā pena malu mai e le fionga ta pau whaasina Livingstone e awelua whaaftai whaapea fo i solo sului ia vi ia le atua Mike Say it to
luas fun mali tolo minute ona tale o le tu lai valu sini au se talia le vi ingo le tua na o to fa fonga mai ai tato mafutai ia o fa sauni tato malu tai au to le foa manuia le malu tai au Whaftai la vain mo le amano tāua. Leo tato se mai fo se vaenga tāua lava tato maftanga i tai au tai tasi. Mesi lava nei tai au. Penganga maulunga me le nganga whaftai pe le tua ono le malosi. Whafowina pe ia i tatou. Mau ai foi langona tatou te whaasoa whaatasi ai mulona nganga. E ala ila na fionga pa ia. Le aso la nei le aso lusu tasi o Februari. Le lua afe lua sumatoru. O le tātou tala la muli nei aso, e le mawhai le tangata o na ave se mea mana, pe a le fo ina mai a te ia mai le langi. O le tātou tala le na, e le mawhai le tangata o na ave se mea mana, pe a le fo ina mai a te ia mai le langi. Ia, no whamawina le le Ioane tolu o non whai upu e luas fu malifito. O tātou tusi pai tau, maua mai le Ioane tolu, Rona fai po lua suma lima, fa ngata mai le torus furma le ono, fa mole lava inu, le fai na funga ina le fiong pai le atua. ona fefina ua i lea o isi so o Ioane ma le tasi utai ai le whaamamaina. O lātou o mai a Ioane, ma fai mai a te ia, rāpie, o le sa o rua iai mai ia i tala atu o Yoritana, na e mori mau iai, whaauta o loo papatiso ia, wa watu fo ia te ia tangata o malava. O na tali atu leo Ioane, e le mawhai e le tangata o na ave se mea mana, pe a le fo ina mai a te ia mai le langi. O oto lava o a umoli mau na o fai atu ai, e le o le keriso a unei, a ua awina mai lava a u e mua mua ia te ia. O le tangata e ana le whato ano fotane, o le whato a whai a wā lea. A o le wō le whato a whai a wā, e tū mai ma whaalongo i a te ia. E tele lona oli oli le leo le whato a whai a wā. O le a fōi ua ato atoa ai lo unei oli oli. E ao ina tupu pea o ia, pe ta ia unei e tā wau ina ititi o hao. O le mali mai mai nunga, e sili o ia i mea uma, o le mai le lalo langi, o lo le lalo langi lava ia, e tau tala fo ia i la le lalo langi. A o le mali mai mai le langi, e sili o ia i mea uma lava, o mea foi
wana silafia ma whaafafonga iai, o loo mori mau o ia lava mea, e le ai fo isi e tasi e talia lana mau, o le talia lana mau, wana whaailoa lana taofi, e wha maoni lava le atua, a wā o le wa awina mai e le atua, wa feta lai lava ia i le afionga le atua, a wā e le fo ai whaatatau wina le anganga i le atua, e alofa le tama i le alo, ua tuu mai fo i mea uma i lona alo, i lona a au, o le whaatuatua i le alo, wa ia te ia le ola i whaavavau, a o le whaatuatua i le alo, e le iloa e ia le ola, a o le toa sa o le atua, o loo tu maulava i ona lunga. Ia whamanuia le atua i le whongaina o na fionga paia, au whaafonga, lana whanami le tae au whawhai aina u. O le tātou manatu au la ne tae au, o tātou tofi e mai le langi po o le atua. O tātou tofi mai le langi po o le atua. O sina o te tonga ma se whaamanatu pupu i nei, tae au whaasoa i le aso tōnai o le aso vai aso na te nei. O le tātou tala sai ai, o whaali Iesu i ono soo ina ua toe tū mai. O le tusi whai tau i o ane luas fulu, a o le whai upa sumu le iwa whaangata lusu iwa. O le toe tū mai o Iesu, o se amtanga fau lea mo le lalolangi tuai, i le tala whaasola pito a le lalolangi. O lo wha maupo o tūsi ai le whasiotio Iesu e le lalolangi e whaapea na whaasatalu inai, ma mali wai lava o ia i lungo o sa taulo i le mahalo Roma ma Iutaia. Peitai, o lona toe tu mai po lona toe soifua manu malua mai nei le oti, wa wau whaatasi ai au hao po whaatasi mai ai a o onga o le tuspa ia. Mo tara lei, wa tara whengai pe sa o maami o tonu pe a whamawina pe tu sia fo i te tonu o tala whaasolpito lalolangi o le mafua anga po le pongai i le aise mea le tangata na whaia iai. Na mafu ai o na toe tu mai Iesu. Pau lava le mea le tangata na whaia Iesu o le whasioti. O le toe tu mai o ke riso mai le tunga mau, o le pule whai tō tase le tua i lona taimi a tō whaina ma lona whai talia. O le toe whaatu ina mai o ke riso e le tua nai le oti, e le au iai se malosi po se mawhai o se tangata. O se a onga ma se le sona taua fo i le nā mo tangata uma ma laulangi atua. O le atua e pule au i mea uma e o lava i le oti. O se whamanatu ma se toe whawhangu taua fo i lea mo Samoa ma ona tangata ai mesi le tātou whai ngā mālo sa wā. Pa maurulunga ma le lea lofa lea e pule lea i nei tātou. E pule au le atua ia i tātou. O uma foi na tu ina mai e le tua i a Samoa i a Taiala. O ana tu la fono ma pola inga whapeo ni iaina na fionga pa ia po o tusi pa ia. Whatasi ai ma tātou whaavai e whaavai le tua Samoa. O le taitai, po le tamā, po le Taiala, na whaafuina ai ma pūle ai so tātou malo e taitai ma vaenga whaafai le HRPP. Lea na whealofani ma file mu wai Samoa a o lei fōu waleina no tātou malo e fia me ma le fast i le lua afe lua sumatasi. A o aile to po aile le popoi, po aile le mi ngau na toftofoina le toa sa le tua e ala no na talepeina le whaavai o Samoa whapeo tu la fono pa ia le tua. O aile sa whaafia poto, ma whaafia ata mai, leo wane iso sofa le pule au le atua i a Samoa. Wai foi se tātou loo malava o susunga i a Sātiu. O ai Sātiu, tā lo whai a Sātiu a whaapupuina lava ia o na aso i lunga o le whungale ele Samoa, o le pule au le atua na ia whaato i laloina ai le oti. Na toe tu mai ai Iesu, ma toe a mai le isi tai au fou mo le laulangi. A whai atalia laulangi le ne tai au manino ma tai au fou, e au le tangata ma laulangi o na salamo, ma la fuai ana ngasala. Samoa,
Au mai le toe tu man malo ke liso e whai mamanam lama fau e taitaina ai tātou. O mana o mia Samoa se whai ngā malo fau, na i lo le whai ngā malo fia me, ma la auli, ma le whaasam sa tiu, ma le whaamsinonga mawalunga, ai mese le ao le malo, o taitai le whakasa, ma taitai o le kako di koloma, ma le langolangoina ma e ma lato te langolangoina le whaas, ma le lato sori whaawae, to e sori tu la fono. Tātou te mo mia se whainga malo e tari mai le oi o le atunuu i le taunga tāre soifuanga. Tātou te le mo mia se whainga malo e matua oi e le atunuu le taunga tāre soifuanga a e te turi tangata whainga renga. Ta lau mai masini whai awala ma pusa whana pe la e tau mawhaina le atunuu nā mea. Tātou whai a Samoa, tātou te mo mia se whainga malo e wha soa e pei o le wha moe moe o le toe tū mai o ke liso ma le whaotanga na ia Maleifua. O le whaasoa mo tangata uma, ai leo na o le whaasoa manatu whaapito na o tangata maumea whaapei o le whaasoa la uli mwhia mempa li maspa uiva sumai wha le ao le malo sa tiu ma le whamsinonga mawalunga o taitai le epa ka sa ma le kakoriko whaapea whaipule uma le whaas. Samoa, le ai sisi tātou te wha moe moe mo se isi lava lava e lave ina mai ai tātou ma le taunga tāra soifuanga o tuu i ai tātou e le lauli fia me ma le whaas. Pau lava lo tātou lava ai wa na o le atua. E moni ma wha maoni lave ina tātou e le atua. Ai ai le mea o lo finangalo i ai le atua mai a te oe e te whaia mua mua. Ia e wha maoni le lua vā ma le atua. Ia e lofa i le atua Maleifua uso a tangata, ia taitaina oe le anganga o le atua, e te pālota mo se whainga malo fau. Mana tua tupe siliva e tōrs fululea na whaalata i uta i Jesu, e nei ulava ina toe tū, mai ulava fo ina oti e fo isto ingo yuta ia. Pālota se whainga malo fau, ia awane i fia maua ia le tūlanga lo ien tātou palimene nei, maona sui whai pule, ia wasu e mea i la tōu, po le au fia whai mea fo i sisi tū. Ai pālota mo se whainga malo i ei whai pule e alo lofa wha maoni a Samoa moona tangata uma. Samoa lau tunu pele, o le wha moe moe maulunga po le manu lau ti, o le toe tū mai o ke liso e le ngata o le tongi o laina o tātou angasala ai wha pēr fo i na wha sa fualo na lofa mo tangata uma. A me se tangata taito atasi. E le ai se lofa wha pito na o tangata maumea wha pēr o le whaas. Ai fia sa ili tangata lo whaatasi po lo tutu whaatasi ma mafuta mai Jesu le teimi nei ma aso uma. O tangata la ia, o tangata whatau waa, o tangata matitiva, o tangata whasi unutua, tangata tau wembu, tangata mamai, tangata usawa aina, ma tātou mia lato o iata tau whaapeo le tele o tangata Samoa, iai a Dr. Tule Epa ma le hero i rare pule, le loia sili taluai, le peristene o whanua ma swafa, ai mese foi le awhionga i atu i whaasina Perkin. Ma le tele o whaiwhi au o lo la tofia la ngoina le finangano monio le atua on o mea o lo tutupu i whainga malo ai ua whaasa o no tau tutala i a lato ai ata tau. I le teim nei Samoa, e lo i ai se nganga pa ia e le whainga malo la uri ma fia me ma le fast. Wa wala tota le peina tu la fono le atua whaatasi ai ma le whaavai o Samoa. Tautou pe pelo foi la uli lungo o le tuspaia, toi whao ngā ma le wha le matau i le swafa paia o le atua le latou fua na ia au mai ei whana i Samoa. O whea ea o iai le ao le tātou malo. Pālota mo se whainga malo e ola ma soe fuon ma taitai le wha atua ma whaia le ami o tono le atua. Ia le na, o tātou maru tau taruai le aso tōna i vote nei, o nā toi whamanatu i a tātou. Ar te tātou maru tai au nei tai au, i alo maia. O le tātou urutala, e le mawhai le tangata o na ave se mea mana pe a le fo ina mai a te ia mai le langi. Ma nei le nganga le ture nei tai au. O whamanatu i a tātou, e le mawhai le tangata o na ave se mea mana pe a le fo ina mai a te ia mai le langi.
A tātou manatu wau. O tātou tofi e mai le langi po le atua. O tātou tofi e mai le langi po le atua. O le tusi whai tau len tātou whai tau ina li ane tolu o whai upo luasu ma lima whaangata mai tolsu mo le ono. O le tala i le whaamamaina po le papatiso ina o tangata i utaia Iesu ma Ioane. Ma o la au so. O se ngā venga sa ngā lue whaatasi e Iesu ma Ioane ma o la au so. A o le tui na atu Ioane le whale pui pui. O le whawhi tauli o tula i mai, o le le mautino le le i utaia, ma so o Ioane po ai moni lava Iesu. Ai po ai fo Iesu ma Ioane le baptiso e siti. O whawhi tauli wa tuk tele ma bea ma mafuanga ua whina wa iai nisi o tangata i utaia ma lau so o Ioane. Ai meise lava le langona o so o Ioane e le aise ise sili atu. Nai lo lātou lava tai tai Ioane. Pai mai whai po luasu ma lima, o na whē whinaua i ai lea o isi so o Ioane ma le tasi o taia i le whaama maina. O lātou mai a Ioane ma whai mai a te ia. Rapie, le asa o lua i ai ma i tala atu o Yoritana. Le tala na, rapie, o lea sa lua i ai ma ia i tala atu o Yoritana. Na e moli mau i ai, whauta, o loo papatiso ia, o atu fo ia te ia tangata umalava. O na tali atu leo Ioane mwhaapea, mua mua. E le mawhai le tangata o na ave se mea mana, pe a le fo ina mai a te ia mai le langi. I whai palusu mal fitu na. O lona winga, o se tofi po se mea lofa whaleanganga o fuai e le tua mo se tangata, e le mawhai o na avea ma wha maalosi pe whaoa ini whainga le alofa ma le whao mea po le ngoi. Vanga mua mua na, o vanga lua, wa toe tau tino ma toe whamanatu Ioane i ona soo, e le o ia o ke riso. O tau lava o au moli mau na o whai atu, e le o ke riso au nei, au wina mai lava au e mua mua ia te ia. Vanga lua na, wa tau tino ai, ma toe whamanatu Ioane i ona soo e le o ia o ke riso. O tau lava o au moli mau na o whai atu ai, e le o le ke riso au nei, au wina mai lava au e mua mua ia te ia. Whai palusu malvaru le na. O lona tolu, wa whātu saina Ioane ia lava o se wosili ale whātu a whai a wā. O Iesu lea, e le sili le wosili nai lo le whātu a whai a wā. O le tangata e ana le whaato a nofutane, o le whaato a whai a wā lea. A o le wō o le whaato a whai a wā e tū mai ma whaalongo ia te ia. E tele lona oli le leo o le whaato a whai a wā, o lea fwoi wa ato ai lo nei oli. O le whai polusu mo leiva le nā. O le whai patolo se furu, o lo toe wha mausali nai ma sanga wha mautinoa pea Ioane le tūlanga ma malo Iesu wha apeo na awina mai o ia e le atua le laulangi. E ao ina tupu pea o ia, pe i tai au nei, tau wau ina i titi o au. O le whai patolsu matasi, pa ngate tolsu mo le ono, o lo au mai ai Ioane se ata manino tangata e toa lua. O le tangata e maliu mai le langi, ma le tangata mai le lalo langi. O Iesu, o lea fio mai le langi, ma le tangata mai le lalo langi wha apeo i tātou. O le whamatalaina la o le neitala, o le neitangata mai le langi po o Iesu foi. E le whai patu tolsu matasi, o le maliu mai le langi e sili o ia i mea umalava. Whai upa tolsu matasi na, o le maliu mai i runga e sili o ia i mea umalava. O whai upa tolsu malua, o mea foi wana sila fia ma whaafonga iai, o lo moni mau o ia te ia lava mea. Ai le ai foi se tasi e talia lana mau. O lona winga e toa tele tangata la tau te tee i ana o onga. La tau te le fia whaia foi pe whaatanuina mea o lo finangalo ai Iesu o nefte nai ma o la tau manao matuina nau. I le whai tolsu mai tolu, o le talia lana mau, wana whailoa lana taofi, e whaamaoni lava le atua.
O tangata ua talitonu ma whaatuatua ia te i lātou, te whaia le ami o tono le tua. Whaia pa tausu mai wha, wā o le wa awina mai e le tua, e whetalai lava ia i le fionga le tua. A wā e le fuai wha atatauina le anganga o le tua. O le afio mai le langi, e whetalai. Ma a wā e ia mea mai le fionga pa ia le tua. A wā e le fuai wha atatauina le anganga o le tua. O lona winga la o le fuai e le manatu whaapito pe whaapito manu i atasi. O le fuai e tutusa tangata uma. E le pei o le fuai po le whaasoa le whaasuana o le au maumea ma lātou lava aina. E le whai pa torsu mai lima e alofa le tamai lona alo o tuu mai fo i mea uma i lona au. O tuina e le tua ia Yesu mea uma i o lava i ona mamalu uma. E le whai pa torsu mai leono o le whaatuatua i le alo wa ia te ia le ola e whaavavau. O le tauwi o le tangata e whaalangolango e whaamua Yesu i ona manao ma manatu ma whaia le ame o tono le atua e whai mona tofi le ola e whaavavau. Ai mo le tangata mai le lalolangi o le mai le lalolangi o lo le lalolangi ia. E tautala foi o ia i le lalolangi whai patosu matasi a o le whaatuatua i le alo e le iloa e ia le ola. A o le toa sao le atua o lo tu maulava i ona lunga. Whai patosu ma le ono. Me le Samoa o le tau whaapula ina atili ina le nā o le tātou tusi whai tau o le ao po le au tū lava o le vaenga o le tusi lea sa tātou whai tau ina o le manato i Ioane le Baptiso o le sili ese o lea fio mai le langi po Yesu. Whai mai le rutala e le mawhai le tangata o na ave se mea mana pe a le fo ina mai ia te ia mai le langi. O le manatu wao o tātou tofi o mai le langi po o le atua. A tu whaatasi la le rutala ma le manatu wao o tātou tofi po walauina o mea e fo ina mai e le atua mo tātou taito tasi. O tofi e tofu le tangata malona tofi po o lana mea lofa mai le atua. E le mawhai se tangata na ia whaia se tofi ma tu watu i se tasi e whai mo ia. E le mawhai fo i ona whaua mai le tofi o se isi tangata ma e tu watu e whainga renga ai se isi tangata. Ai se a wā o le tofi o le tangata e mai le atua. Iai maona tiu te whai wa tapena ina fo i le nā tangata e le atua. A le ala le mea le wa tula mai le whainga mālole neo le fast. Wa fesu ia i e sa tiu ma le whamsinonga ma walunga whaapea le ao le tātou mālo ia tumili whanu so lau vi. Tai o le whakasa ma le kakalikolo ma le tofinga pa ia le atua na tofia ai Dr. Tule Epa e whai ma pale mia o Samoa. E ala mai le atunu. Ai wala tau whaoa whamalosi mai a Dr. Tule Epa ai ave ma whae e le ulu o fia me. O tofinga e le mai le langi. E le mawhai e le tangata na ave se mea mana pe a le fo ina mai a te ia mai le langi. Le Ioane tolu ron whai pa luas fu ma le fitu. O lona winga e le mawhai e fia me o na ia ave pe wha aoa wha malosi le whanga oi fo i tofi pale mia pe whai mamana. Ai se a wā e le tapena ina o ia e le atua e whai ma pale mia. E le ai foi se tamao ainga le atua o fo ina ai e mawhai ai o na ia taua ve ina le tiute wha pale mia. Si o tātou whaafonga la, whaalongo lei ma whaafonga le atunu pe a whaisau noanga fia me. A leo se la unga e tusi mai a Brenda po se isi, io se la unga ma toa ngao i lava. Le ai ma se mea o ngā a o se tala wha maoni mai mea o lo tutupu i le malo. Masalo a la unga fia me o tangata lava iau pito sili o na amu iai o la tau lava whaipule. O whaipule le fast. Le ao le malo tumili whano su lau vi.
tai o le e whakasa ma ka koliko loma. Ai sea o tau le whaari ai le mea moni. O fia me e le o se pale mia na tofi e le tua o le pale mia na o tau tau fia ma sa tiu. Ai sea o tau pe pelo so ai le tunu. E le mawhai se tangata o na ave se tofi mona pe le e fo ina mai le langi. E le mawhai. Ai sea o tau whai ai le angsala. O tau tangata mai le lalo langi. O le mai le lalo langi, o lo i le lalo langi lava ia. E tau tala fo ia le lalo langi. Pai upa tosu mai tasi. A o le whaatua tua le alo, e le iloa e ia le ola. A o le tua sao le atua, o lo tu mau lava, iona lunga. Pai upa na tosu ma le ono. E le o le tawi lea, le na o whaapupula ai o tau, ina ua maliu whaatope se tasi fo i o tai le karisia, lea sa whaia le whaatautonga i lalo, le whale ie, le whai ngā malo soli whaavae, ma le soli tu la fona. O ia o se tasi o tau, o tangata sa matua lili vau, ina ia turi ese dokta tu le epa. A se au o tau le tu lai mai ai ma whaali a sa mo o tau e se ma anga sala i luma o le tua. Ma whai loa se whautuanga mo le malo, e fo i ai le oi o tangata le taunga tāo soifuanga. Fia me, mātou te whaololo ma au pēa, ma vatu pēr tu alalo mo oe. E fia soifua umi, susu e toi whaafo i le tofi o le atua i le atunu. O a foi fono a malo laulangi e te awai, e whai oe mea nā e te tausuai ai, e whapena na ulangia ma tausuai le laulangi atoa. E tu la e whaisau launga, e tasi lewa le whamatalaina o lau tangata, o oe o le pale mia o Samoa soli whaavae, to e soli tu la fono. Fia me o taitai o lau e kālesia, ma taitai umma le kālesia, e whakasa ma ka kodiko Roma, sa tiu ma whamsinonga maurunga ma tumili whano sulawi le ao le malo Samoa, o se mea matua se tele, ma se anga sala le whamangaloina, lo la tau whaoa whamalosi mai o le tofi pale mia mai a takta tule epa, ma batu wha le tatau ia te oi fia me. Tali tonu foi sa e loto tele ai foi, e lea tau pulpulenga whapei o no tusi ai foi takta tule epa, i le tale 5 PM, le na tusi ai, ia eru ese matapena, ese au mea ma le ofisa, o fia luato e peo na e tusi ai. Wa ua fia me na au mta afa o le pale mea fau o le soli whaavae, to e soli tu la fono. Me le fia me o le fuana e luluina e te toe sele. Le ale me le na ua tupu ia te oe fia me, o le whale tonu tele le na ia te oe, ua whai ma whaatupu ngasi ia te oe, ua le ma whai o na sawi fafo le leanga le na, ua ta ai te tonu ia te oe, ua le ma whai ai o na maua sang maralonga lei ma le file mu, o le mafuanga le na ua e tutuli ei tangata whai ngā renga, a wā matua papau lava loa o ina e mese lava i le whaale anganga. O upu nei e masani eo na to mua ai, au la unga mausau noanga ina ue fatua atu lai mai le tofi pale mia, a o wha malosi mai e sa tiu, ma le whamsinonga maulunga. O upu nei, o le upu moni lava ma le wha maoni, whai mai le wha vai. Fia me, o le upu moni lava ma le wha maoni, wa e ngā o ia pupula mai lava le tofi pale mia mai a dokta tu le epa, a o si sila fonga o le atua. O le wha tuspa ia, po le wha mtaupu silisilina le nā, o le tau ngai o inga umalea na whai, ma la oli ma Brenda malonto lua, sa tiu ma le whamsinonga maulunga, le ao le malo, tai o le whakasa ma le kākoliko, ma whai pule le fast, o lona winga o tofi o whai pule o le HRPP, lea tō ngā uia mai, pe na ngoi mai sa tiu ma le whamsinonga apili, fia me whautua atu i whai pule, e o e toi whafo i tofi o i tu malo, leanga e lei filifilia la tō e o la tō i tu malo po le atua foi. Na tō fia la tō e le whamsinonga, fia me na omi ma le whongwhitalai pa li i maspa uiwa sumai wha, so ia tō te pepelo ina so o le atunu, i o tō na filifilia e le atunu. Ua whai ma tō masani tō whapea mai le mamaro le atunu, o ma tō na filifilia e le atua,
le ai, le nā ua watu le fionga pa ia le tua e wha amalama ia te o tau pari ma spa viva sumai wha e le i filifilia pena tō fia o tau e le tunu. Na tofi o tau e sa tiu ma le whamsinonga ma ulunga ma le awa le malo. I lau susunga foi pari ma spa e le o se fonga fetalai a le tunu. O le fonga fetalai a Brenda ma le fast. Le ai foi se mamalu o ia te oe. Pari ma spa o iwa sumai wha o le mamalu moni o le fofonga fetalai o le tū to atasi. O le mea nata o le mamalu o le fofonga fetalai o le tū to atasi. E taluai ona e le mawhai ona e tū to atasi ona o lau pala ai a lauli le nā wa e le ilo ai whai o tiu te whaafonga fetalai. E se isi foi tu i lau sunga pari i maspau. E le ai lava se poto po se malam lama sili na ilo le afionga pa ia le tua. O le malam lama le nā e moni ma wha maoni e susulu malosi ma manu iai mea uma al tangata whapenao na tangata e whātua tua moni i le tua ma amio tonu. Papari ima se pau. O le tau whainga malo ua pongi sā ma pōri uri ei Samoa mai le malam lama moni le li. O e umalawa e pi atu ia te o tau whainga malo o tangata su e mea. Yo e, o tangata na e fia whai mea. Tangata uma e pi atu tau whainga malo e le ngata le su e mea au le fia whai mea. To e whamanatu atu pali ima se pau o le ai so tofi lo ia na avi e se umalawa na i lalo le whale ie. Le teimi lava na whai el tau whatau tonga i lalo le whale ie sori whaavai sori tu la fono na fui na avi e se fui mo tau tofi lo ia. O tau o pango tā. O tau o tangata sori tu la fono il sila whanga le atua. O le wha maoninga o le nā mau le ai ma se mea o ngā po se mea le leia Samoa o maua mai a o tau martu whainga malo pari i maspa. O le proof le nā, tānun tau tūlai mai, le ai ma se mea o whaia le malo. Pau lavar tau mea le whai na o le tau whaaleanga i a Dr. Tule Epa, ma sa ili ni awala tau te whao aini leanga i a Dr. Tule Epa. O le whautuanga le nei o le moto sa mo tau pari maspau, la uri fia mele tinu whang, olo a fuava lasim pai pule umare whaas, o lo o tau tama whai e whaaleanga ma tau whaaleanga pēr Dr. Tule Epa, e tau watu i le laro langi, ma le tele o tangata ata mamai, o tau le ma whaia le fionga le taitai sili i a Tule Epa. O tau tau watu i tangata o sili mamau atu le taitai sili Dr. Tule Epa nai lo o tau i mea uma, e o lava i mea tau wao a onga. Ma tua o tau i laro popo lava i a Dr. Tule Epa. Ia me le Samoa, whamnatu pēr i a te o tau, o le whainga malo le fast, o le whainga malo sori whaavai, toi sori tu la fono. I le whaatus pa ia, o le whainga malo ang sala, ma o le unga lava ne tangata o se ori. Ia o lea tātou te alo atu i le whainga pālota. Whailau whiliwhilinga me tonu Samoa, a wātai au ia aua ne toi ho o mai ai le oi o lo tātou lo iai nei. Samoa tau tua nāma o tau. O le sui whai pule lea o le whāso lau timu ia o le se wā ai. Ia, aua to tu ina sto ina o lau timu ia o le se wā ai i le whainga mālo sori wha vai to sori tu la fono. A tau wālo whamoni ia lau timu ia whaasau mai ia. Ne yo at fo yo ia i se ori. Le whainga mālo sori wha vai to sori tu la fono le fast. Walawa ia fia memla auri pari maspau olo a form whai pule le fast e whai mo lātou ia se ori. Wal mea lava nā i lātou te o iai. Pāsau mai ia sunga ia lam timu ia. Masio nā inga mai se ori e alai i lau pālota iai. Me la leo whautuanga nā mauto Samoa, ia pāsau mai si toi ina. Ia awa tātou te doa o le ungo tangata nei o se ori, e whaasau mai ia a woto te pālota iai. Pālota mo le sui e talitonu e alofa ia Samoa a toa. Ai leo se sui e alau na fia whai pule e su e mea ai. Ia, tātou pālota mo le
Petalainga ia sa mau le tungongo e ongo sol tamali iti mani sa mau. E talitonu ne moto Samoa vi inga o le tua wa tapena ina. Ia wā lava le alu le lei o le malo le tua. Tonu sio tātou watunu. Whaavai le tua Samoa. Ia, tātou umalava i o le tātou malu tai au le nā. E whapena na tu i o au tafa. So soani i le tātou savalinga. I le ala o le wha moe moe. Ia, manuia le whainga pālota. Le whtalainga ia sa mau le tingongo e ono. So te mali iti mani sa mau. Ia, wā fuli neva i aso. Tātou tuu, tātou whatutuanga i le tua. O la tātou pese pea. Wha manatu pea la nā mio tonu. I lea tai au, ma le tai au. Tātou tatalo whaatasi. Ia manuia, ia mea umalava. E ala le nganga pa i o le tua. Ia, manuia la vane i aso. Te māmatina, whaftai en mo le avanoa, tuina mai, ma mo le foi le mālufa le nganga, te māmatina mātua, whaftai lava. Malo, tai lawa fionga, le tapa au whasina to le afoa, mo le malu tai au, wad whaafonga mai o le mamalo le atinu. Ia, to te le a fo iwa mu le malu tai au, ia a mu, loto mawalalo, ai awa le mu, ngō kurioso la ia le i le whale le tā ua e le mana ia nā mea mo o tau. O le a o le nā whale mātanga a wale tō aturi i lalo vai ma tataro i le atua. Wha māngalo ni mea nā tau tapua i e se sin. Pedu, talo whai. O te ta ua le maota o Samoa vi ino le atua. Io e ne mea ne ua e a whaina. Ai loa wati ngalo loto te le talitonu i le mau pe o tu le peo fwena tuina atu. Ia ono sa. Ioi, mena nai wha marurua tu ai. Ia, o te lapta i atu. Ia whaiteti o tautala i nā upu le wha alo. Ia le pokalame o le ta ua ai le nganga o le tua. Ia, mese alia le tinalea o Ronise Welese. So se ala la whanga. Ronise Welese. A whai o mea nā nai whawhanga i tau ainga. Ia kālo o whai. O se a inga maka ngā kele lea a inga. Roni se welese so se la rafanga. Ia, tau sami pe atau mea ngā pe atau le fia tau mamafa le upo le ola. Upo le atua. Ai kau sa sami ai pia o tau ngā o nā. Eno, oa ngā mea ngai ka umai. Oa ngā mea aia de pasakua me se ka kirikiro pe. Mea ai, mea ai masangera inga lea. O mea ai lea tonise. Se tau pea tonise. O lea e matu mea ai whananganga ta māmatina mātua. E a tu utou tau mawhai. E a me whawhanga ele whāsila le soni whawai son tula whona. Pio le tūlanga nei ai. Leia mana ia foi ai no. Mana ia foi feo so ia mai la tu tau mawha. Se i loa to lea tunu umela ai e si la tau ia. Wa o mea la vare mea la tu. O mea nā nai whawhanga e la tu aina. Ia ma whawhanga tu e martato palmia son whawai son tula whona nei ai. E tu mai pea le malu tai au. O le whawhanga i upu whareanganga i le maru o le atunu. Ai meste foi e fia le mauto Samoa vi inga le atua. Melana, a whapeo tau mawhana iai. E ongo sai, ave pe kau mawhai kou whaasa ma tangata umana. Wha maru dua toi ta mama tina leta iau. A whai e mamari sori whaavai, mari sori tūra whono. Ia koe whai ni mea sao. Ok, leo pisa la sori whaavai, rungu whama. Alo te whatu i tau mawhana. Ave te la tau mawha koe uka whana deni loringa. Pe ave whai marisunga ia la uri la e mina o mia tau mawha whapena. Ai wale mai nei vai le tali ai na tātou. Ona tau mawha whananga le tātou te ai nika ia. E sa o ai ia lau pepere kausia. Nganga pa ua i lalo o le whasimea. E kau koe piki koe kufu mai. Oh, dati! Ia, whaftai lava ai nu. Ai, ia, mai se tātou vi inga le tua. Ia, wafo i le malu tai au. Ia, so ai fo i le matatou pokalame pe on masani ai se i whaafso ta i atu tātou tofi. Whaoli oli ia, wafo i nei. Ia i fo i nei minute tātou te whamanui atu i ai. Wa o toi aso fo i nei o nana whaalawiloa. Mike? O te whaataro whaatu i le paia o loutu malo pele o le vai mangotolu. I o paia whaaleanga nuu mo usā whaatala lei. Surou lava.
a'u o sa mau le atingaga e ono so le tamali'i timani sa mau ua ou filifili ou te fia tautua mo oe i lenei vaitaimi i lu'i tau ma faigatā auā ua tatou mo'omia se mapusaga. O lau filifilinga e te manui ai. O lau filifilinga fo'i e te polonga ai. Ua langona le leo le atunuu. O le oi ma le tomumu i le taungatā o le soifuanga. A o ai ea a sulu i ai. Tautua nā lau palota. Aua ne i whaasaseina oi folanga ma le sua mali o upu. Ai ia e manatu i le lumana i manuia o lou a inga o lau whanau, ma whanau a lau whanau. Pālota ma le poto. Pālota mo le sui ua loa lana tautua i tutono le tūmalo, e ala i le kalesia, nuu ma a inga. Pālota mo sa mau, le atinganga e ono soli tamali'i, ti mani sa mau, mo le nafoa le tūmalo o vai maunga e tolu. Ia whamanuia le atua i lau pālota. Sing them over again to me, wonderful words of life. Let me more of their beauty see, wonderful words of life. Words of life and beauty, teach me faith and duty. Beautiful words, wonderful words, wonderful words of life. Beautiful words, wonderful words, wonderful words of life. Paulo Matea te imato, upulele e ola, e fia atilia, I upulele e ola, upumale e loto, e mawai e ola, upulele, upumalie e ola, upulele, upumalie e ola. Christ the blessed one gives to all, wonderful words of life. Sing a list to the loving call, wonderful words of life. Oh, so freely given, wooing us to heaven. Beautiful words, wonderful words, wonderful words of life. Beautiful words, wonderful words, wonderful words of life. Jesule orfani mai, upulele e olai. Ia palongo I mato iai, I upulele e olai. Jesu ia e alofa, pa'a mai pea. Upulele, upumalie e olai. Ia, whamanu fo I li tātou vi inga o le atua, na wasfunu mana iwa minute te ai le itula e valu I sini au se talia nei, taduai le ua mafuta mai li tātou tofi whaorioli le, talainga ia sa mau le atinganga e ono, soli tamali I timani sa mau le nei tūlao le tae ao, nganga whaaloalo e whaafeiloa I atu, ma lo lava le soifua manuia, ma lo le folau, ma lo fo I le tautua I le atunuu. E nu ele o momento ina lo whatarofa. Ia, toi whaatalofa atu le anganga whaaloalo le tātou tofi nei tae ao,
Ia tātou tofi whaorioli ia wafo i le whaamoemoe o le atunu i le whaiungo nei vai aso te talenga i a Samoa le atinga ngai ono soli tamali i timani Samoa ma lo lava le soifua manuia le nei tūla le tai au. Malo, amer mole tori fo mai ngu tau le o ngona atu fa mole lava. Ia whatalofa atu i le swafa man malo i Yesu Keriso ne tai au i lau whionga le tofi whaoriori le tu malo vai mga tolu malo soifua malalangi e ma lewa morta atu avanoa ia o le pumasani lava o le toe tā lava ioe o sau saunuanga foi po se tātou whaasoa whaatamari i tai au ia e mamoli atua ia tole newa te whaatalofa mai foi paanga o le moto Samoa inga le atua ai mese foi le atu nuu pele o lo whaafonga mai Ia, o te whatalofa ma foro fat foi i lau whionga tori foa le tapa fasina me se foi le tau sala le mota i lau whionga ingu. tai E tatorun manatu o lea ua umana fatu ao le whionga tau sala le mota i pa ia masa ma whainga Samoa i so se tafa o le atunu ma le lalulangi atoa le ngata foi leo le motu sae ia ai tainane foi le e au whainga ruenga tofi le atua ro whanau no manu i o se tu e fia o le lalolangi ia au ase manuia mo Samoa ia malato wala winga le folofolo inga le whiau ma ngā ruenga le atua ia whamalo whaftai whataro whatfoi le tapua inga atina ma tama matua o le porkalame ia mese paanga uma o le maota Samoa vi inga o mo maile nei fasalonga tai lava malo le soifua malange ma o wai te tonu manatu ia o ai e tau masinga ma le fingalo le tua mo i le le lei to soifua ma se mato ola ia fo ilari vi inga i le tua lo nganga le lei mo lo ngā lofa le au noa ia i tatou ia o le fatalo fatu lea i le tapu ai whaafonga si o tatou atunu i atunu mau ia ame se fo i Samoa nei malo le soifua ma le langi ma ia malo fo soifua malalangi manuia ia o le vavaai atu foʻi o fōlinga la lelei ne tai au fōlinga o le atua e ai langanga fiafia ma langanga whawhai ia ai nu pat mai ia wa foʻi na o le sunga la mea sa mau ma tatou hero ia lo whapena na abatu ia i langanga fiafia le moto sa movinga le atua ia o whaafonga ia paanga uma lava ia mesi foi tau ainga o le mai tau atu le nei tai au ia o le tatou waso mulimuli nei le aso nei e le whapena na umar tātou whatatonang ia na whapena fwoi na whamotaina i nunga o penga te whailangi ia a wā fwoi a tūlanga fwoi o tūla whono ia ua menia lau le ita a whai tūla e whapena lava o na mamoli e tole nganga fia me nganga whaftai o whamonianga le maota Samoa vi inga le tua Samoa o lo tutu mai ma whapena na tusi mai lalo penga te whailangi e whaelo atu i lau whionga le sui whaolori o mana o mana ia maua pe o e tama ia le nganga o le atua pe manu malo ia po lea lava le tūlanga e a mai e le atua le ai o tofi uma lava e mai le atua ia e whapena le tātou mātou mānatunatu talo atu mo le whaamoemoe sa mau ia e tuat neva noa la se mea te fia sau noa mai ai le mamaru le tunu ia wa whapenao na ta a matai ni nei au nei minuti o toi ta maftanga e sau noa ia lo fionga le sui whaodioli o vai mongotor malo haftai i le tapua inga whaafunga Samoa le nei tai au ia e tai tonu manatu ma le whaamoemoe e le masasalo le whaamongianga tai lava le mauto vi inga e me se tapua inga le au langolango le mauto Samoa vi inga a wā foi le whaamoemoe le alo po iai ia wato se anga o na whatauinga lea e tai tonu fore manatu o te mumua ono whaftai i le nei avanoa taua ia ua moe foi le nei avanoa ia e uia na uti le taimi ia ai whaftai mo le amana ia lo nei foi tangata whatau ia a wā foi le tapua inga a Samoa ia tumu mau
Ia me se foi Samoa nei. Ia o le manatua ia toria fua mai nu. Ia e whaamoe me uma le musunga le tua. Maria Ia la. o tu aso whape nei. Ia e se foi tanga pe no whai atu e le fo ia tau. Le nei whaamoe. Pe ano whai atu mai a teimi nei o tamau a whailangi. Pasolo mai nei o uso. Ia me se foi se o to fine o le whatoa malolo nei le whainga palota nei. Ia o le whaftai siri ngai le tua. I le wawai, i le whaingofie. Maria. Le ai foi se whaamaulungo se tangata i tuanga tu aso whape nei. Maria la. Oi, awai e whaamoe a mea uma le musumusunga le tua. Mai whaasingo a foi le tua. I aso whape nei. Ia wā leo tato manino malama. Ia e le utoi whaingofie aso whape nei whainga whiwhiringa. Onga ua malusi lava le se lengi. Ia a ole me moni foi. Ia e le mawhai foi ona a vae foi le nau. E sori e foi le tulafono wa uma whaatatia. Ia so whaapene i whainga whiwhiringa. O le alava le tari e le atua. Ai a whai ma le amiotonu ma le whaamaoni. Maria la. Moni nau sisi. Nau tā sisi sona nau. Ona sori e leo le tulafono. Ala sisi la fonga le atua. Ia, alofangia le atua. Le sio mato tu maro pere le vai maunga. Tolu, ia, mo le whainga whiriwhiringa. Tātou whiriwhiri whaatasi ma le atua. Ia, aua ni toe manatu se taimi pe ua. Se whairunga. Ia, awai, e rea before le tupe, ma me whaaseinga ai sila. Ili tūlanga wa iesi o tātou atunu nei vai tau le tau tāru soifuanga. Toi tau siringia le nā vaenga. Ia, wai, o lele tai paia inga toi tolu tau sang. Ia, ona hape nā iala ia lea ona mawhatia i le tero taimi. Io e pe an tātou sisira fui, tūlanga uma o iesi o tātou atunu. Ia, e tau te whaamue lava i le tua me uma. Io e le se tangata e ato otoa, e le fos tangata e whaamurungo sing poto mo songa tamai. Nā te taum whai ai e sui ni tūlanga a wale me wa iai. O le a lava le tari e le atua, ia o le nā lava. Ia peo se auto so atu lea i le nei tai au tu sai fo i mari tato whātal tanoanga. Palo le saunofa tamari, la ufionga li faipule faalioli le tumalo me moni ma famaoni pina le fafonga le maru le tunu sa mau ia le ase la ngona ia te oe ai tu sai foi wa ma fa na yo tua me si so tamasa ngal tofi wa o mo te fa penei sa e tautua ia sa fa pena foi na e lango malosi le tula i mai foi so tua ani na ngona o ia nei teni to fa manatu ia te oe ia to ina ia al tapu inga mai foi o la to i nei teni sa mau le asina la ngona o ia nei teni Paftai to le fua e moni le lela usau noanga o aso fa pene o to ma natu a se utama yo ia o aso fa pene e le to mo se moi a le lu ile o utama sa lu ia ia so ia o lo titi tu mai tau pai foi le atina e ma o le upa le o utama fai so ia ta pe o se lu e fai distemi o to e atala ia mo ma fa taro fai Beana to soifua matitiro mai. Mo i le Ianga lu. Ia awale me moni lava toria fua ma inu. O le upale fai so o le utama. O le ala me mo le moi. O le ala me mo. Ia na ata silifia. Ale moi e le mo le malos. Ma fa upunga bunu. E vane a fo ire. Fa fonga anga tapai sa mo tulou. E sa wan matiba tulou mutu anga te moi. Ia na ia te ia e mafau foi de nei tama ia ele tau fai rongo foi se tama to le fua mai mo ele i tu langa foi sa ai i langa foi o tu vai mo va ai i se tama mo se tina ia awal me moni ato le fua le pa fonga tapua no fa pe au se tama ele asia
Awa foi sa ave umana yo uso na yo tupa fini. Ia tunu mamau e sa iri foi se manuia awa foi se mato ai. Ai tu ua ia ui yo la tafa. Ia mai si ne ia pia na so asa utanga te ia pia. Pe o la ua alui ia tunu mamau. Mai foi le odis. Ai tu ia usa vai e fai fi au. Yo ia u fa pe sole. Se o te vai atu nita ma ai longa ai lo. Awa to le fo ma ai nu ia o le whainga o langa i rau tama. Ia ame se foi whaafonga mai si na ia usa mo tu whaafina o mātou ai mātou no. E whai pe o whainga o pamta. Ia oe. I re whape o mātou na whanau na taita i reo reo na whape la ia. E o mai tangata. E re ai. E pe ia le whainga o. E tasi ar whatou nunga i re ru. E tasi ar e tau. Mena. E tau mana tua le mawhau whau. Nai tua ana ola mai ai re. Ia ma whasi no ala fo. Awale mea moni ato ria foa. Na alu le aonga o toe whaise o tama. Ma ria lo loto. O toe fi alu le aonga. O te nofo pea mo mafau fau le pes. Whamelo o tama. Ea? Patu tama. O te fi alu wha umala ua aonga. Anu tala lo tama. Ua lava la ua aonga. Ua sikuea la utupena ave o le aonga. O na ua iloa tusi lo unua. Ua iloa fai tau tasi o se lau. No fale o to fat. A fa fe pa fai so to rua fai sa fa na. Ai le sa nga ru nga mo se fa i long. Pero pare lo ta ma fa mai te ma. Fa mai. Ah. Ora lo ta la fa. Ni fai sa fa na u le do pe fa vento. Ale pare lo ta ma. Ya. Di ai ni e ti le te fai nga ru nga. Ai fai o ta fai nga ru nga. Ya no fale mo ata. Fa pe so na to ngare fa ku tamari o nia ai fai mai le tala e te re te fai ngar ai fai e o se tala mena i nei vai tau to le fo ma ai no o te ma fo fa ia te ia mana lu pe o se me e fa manatu mai pe ma fa malo si au mai pe ia ai re tai mi to le fo ni no ata fo ire e le por kala me sa ta uai fo ire tina ia le fionga ia inu ule le fo le malanga ngangu fo ile le palang tu lo fa no ata ya la ya o ata paula le mele mo le ka kalo inu ole morianga mori ai awa sa ole le famtanga malonga fasil palang ya fa le e ave e local palang ya mata uri fo ele ma fainga local palang se avakure le morianga ave le palang ia paulan mena le mo mai ai nu. Ole morianga foi to inga i le leo e abe palang. E moria de chiki. Para. Ia pe ole mena. Ia o te le o sio tama ia ele tau fai loina i langa ruenga. O ma fau i fana yo tau nu mai ai nu. Ma toria foa. Toma na toale ale. Ma salo lo si le fia toria foa le taimina. Na isa tu marufi dena tang fai sa tu marufi tu lo le fa ponga anga le afio anga ile na vai tau le fainga ta mo e o mai mala au malos e dem fainga ngalo ya cha le na mea e mato fa ma vai le ta ya mata ma matina ra ya e monia e madinga lo mata va tu o so ta va wa ya ma to no fa mo sina ya fa to fa mai ma ai a fa pe ale to ba ya ngal e ya le tu ma dia la pe da le ni fo ya so ma e mana tu a fo i na tu ana o la mai ni da lang ya am ia fo i ma tu ya tu lang fo yo e mun o le langona fa poreina fo i ni vai tau no lewa fa funga Samoa ma tulanga o le lewa iai ya ala wa tatununga malo naunga ya ole tato tatalo ai de tuina ia to fi Maria Samoa langa ide pengo fian na mai tem yo ide fa ngang la manus
O Samoa ia o le tunu o whaavai le tua Samoa. Mo i le Whaavai Samoa i le tua. Whaavai i le angatu malanga nu. Ia ai mai se whakeo sianu. Le ata te moni mawinga po a whaafita au le tupu i mu mafio anga. O le pule ali mwhai pule. Lango sua. Ia li malo le malo. Ia o whanau uma. Ale atu nuu o ofo la to ola. I nā lea foi au nanga. Ia male talo ale au whai ngā ruenga tofe lea tua lo whaano no manu i nei Samoa. A mesi foi. Ina ia whide mu pauana. O te toi to manatu foi se tasi foi o tama. Na masoe do na soi fua. I le tau sa iringa. O se malo tu to tasi o Samoa. Lea e te wale loto. I masalo toto manang haunuanga whapea. Ia whide mu. Ia mawale to o whi mali. Ia ai pangalia. E le mawhai a. Ona tato. Ona nei vai tau. O le soi fuanga. Marisuia inga. O le olanga o tato iai. Ia pe o se to so atu lea to le fua mai nuu. I le whaafonga tapu ai. Mai o nei paanga. Ia tunu mamu Samoa nei o lo lango. I le lua por kalame. Tai daf. Ia maleanganga whaafitai. Ia te o lua. A mese foi o e o lo whapena o lango. I le lua ngā ruenga whita. I le whaingo fie. Le tau longolongo. A wale upu ale mai tusi o tau longolongo tupu wale whatotua. I le tau whaamala mainga. I whinga ngalo na o tato tangata lo whapena na au mau ia tunu wha. I atunu mau. Ia au whapena o mato au mau si o tato atunu i Samoa ma tautua. Si o tato ia tunu nei Samoa. I so se awala awina i le tua. Ia o si so atu lea tu sai ma le tato por kalame. I le nei tai au. Malo sa noa i lau whionga i le whaipule whaolioli le tu malo. A whina le mai mongo tolu. Ia o le nganga o le whesili. Ia e toe whamanatu i nei teimi tā ua. A mese la ngona. Ia lewa e sa noa tonu na wale tulanga na watu le whesili. Whaftai tele mo le whaasua mai. E o mai e tātou la ngona na. Ia e le foi mato te manatu. Ia pe whinta tāra noa foi taluai. Whai loa foi ia lo a inga pe na e sau noai foi lo a inga sa pe taia. Ia leo te vai atu o le matua tele lava le usunga le toina. Le wa sala lau i sa mor tala le lei. Ia ona o le tele o whamonianga le atua na ave i te mai a pe taia. Ia lea lewa tupu mai whioi le hei oto. Ia le ngalo foi o tupu anga wha le atu nu. Pe whina ta ua foi ta tanuai. Ia le male to foi to lau le ye falfatu. Male to falfatu ia ma te mai ta io. Vai ma tasa lau tele. Ia o whasuna mangana ma le toa sangangan muli. E tupu mai ei lau o whionga le whaipule whaolioli. Ia o langona nga. Ia o le aso o whaitau whina le sa mau. I langona le ainga nei teni wa le o whaso o whai langona siau tua a. Ia o le ase wa ai atu iai wa le tapua inga lau pe taia le iei lau o whionga. E le lai titi. Ia e mese foi tātou le whale vai maunga wa whai ma le toa sangangan muli wha pe whai ma le toa whale whatu. Ia le a whio ia ma le toa inu ue tupu mai ala audi. Ia oe lenga e tupu mai tamo o fua toi lau. La se na ngona tapua inga ainga nei teimi sa mau whafonga le maro le atunu. Tai to dia fua. Mo le whaafisiri oe. O le mea moni ale na. O le whaafitai le tua. I le tapua inga. Na yo a inga ia tunu mau. Mai nei Samoa. Awa pe ano whai atu to le fua mai nuru taimo sola. Lo wala wina mai le nei galo langi. O le tausi a inga. Ia a whai o whaafunga mai. Na yo a inga ia tunu mau. Ia ai mese foi Samoa nei. Ia. Tato tu le tua le fa moe. Awa le mea moni lava. E awa anta pengalo lo toi fale. Ia tatonu foi le. E le moni o lau saunoanga fua. A tole fua mai nu. Le ngata o le tapu ai mai. Ia au tulanga foi se reni o whapena au na. Lato lafo ina mai. O so ani i le fa moe. Pe a uma le fa moe. Ia war temi nei. E le umpai lava no o. Paia se awala whaatou singa i ala i tupe. Wana whina o toa ingai tina ma tolua nai tina watu ma nai ta mātou lua.
ia ua mana mia foi soasoani ia ua tamasani ai tole fua pena o tafai atu o le alofa ia e na sisila le atua ua faamalulu ia e sili atu lou fai o le ami o tonu tou te lē palota mai i lou faatau o tou e kisi o leo te manino mamlama tulafona taua mo ia o tatou tagata o le atua ae na o le atua e silafia le mea lou loto ma lou loto ia le a tau te iloa e tuaiga aso faapenei ia o le mea na o te whaatai atua ina aiga ia tunu mau a mese foi sa mo nei le ngaka o le tau tapu ainga au tūlanga foi se reni o lo whapena o tau alofa mai ai e tua ia le whamoe wa pe tua ma i manu pe tua ia e le whai lava on tua le tu ma tatu ang Samoa ye foi o lo whapena o ngā lato langolango inga mai le nei whamoe ia o le talatu lea to le fua mai nu ia Whaftai mo sanuanga ia tu langa na ta mai ia le tala le na whamtalaina nei ia e ngona ia le fia le loto ia a situ ia o whatupo i foi le alofa i tato matua ia i sanuanga sio tu ana mai ati oe walava na onga na we loto si lo swafa ia walava le na ia a le lava e o na vang matua ia wato e mai e tala fina le tamaro i nana whanau o le wii ma le matua ia na ave lava ia le wii ma alu sa loto ia lo matua le na whapea lo matua i lon tama le lava o mai ia lava tali ina na whamamo me a lea lava te nofo ma a whameto ina o au o oi fo ina o au mea ia na nawa e manui ai wa lau fia de mamara le tunu o wa ia oi whamanianga lava le ainga i lau tausi ainga ia tu langa lava na ta te whamawai e fo le nei tu la o whamunianga na watu sio kama e nofo wa lava na o ngā tausi le ainga. Ia, le lava tausi le ainga. Ia le la o mai teimi e te a ngā i e whina le iai e wa ailo wa ainga na ti ngā inga e tausi. Ia, per tu langa na watu ai le a whina le e le latu fua lesi tu lau lava. Tau mawhale oki e lesi wa lewa na tausi. Ia, wa lewa na tausi lau ainga. O te loa whai rawa. Sangi mai whai na iau ainga. Mai wa aia lau sunga sa mau lewa na i tausia. Pio tu langa na ta te whama vai. Ai mai e so saunoanga moni ia. A ta se e tato po kalame. Lau whionga tofi whao leon. Tai. Pamalo, whaftai tori a fua. Ia e le tutu tia lalo le whaftai lau whionga ma le tausala. Tai na. Ia manua wha auro ma awa foi le wha moe. Ia masalo o lo wha funga tāpua isi o mato tu malo pele vai mong tolu. Ia mai lau wha tuanga. Tusa malau palota. Na ia manuia se tato nuu mai tu malo. Ia ai mai se foi le wha se o tato atu nuu Samoa. Tai. Ai tatonu manatu ia ole tala ia tala nga Yesu le Yesu loi ma le apa fano. Moi. E fana ai le ola ma le malosi. E tautu ai se o tato i tu malo. Ia mai se foi se o tato atu nu pele o Samoa. O le alava le tulanga o la o ia le whainga filifilinga. Ia o le tua le nā ma. Mai erong tofi mari. Ia tofi mari foi se o tato i tu malo. I le nganga o le tua. Ia o se auto e so atu le atori a fua ma ainu. Usai ma le nei a manua tāua. Ia a o whaiva le tu malo i le whainga whiwhiringa. Ia o se auto so atu lea to le fua. Manuia tere le nei aso i le whaasaunga Samoa. Ia i lau whionga me se foi le whatua ia ainu. Ia anga le tua. Mo foi le lua malosi. Mo le lua to whawha le tua. Ia ua foi le lua wala awina. Ia i le tau wha mala mainga. O se o tato atu nuu o lo whapena ona le mautonu le nei vai tau. Ia o se tala atu na le nei tu lao le tai au. O manuia le tua. Le lua va se lua. Mese le sunga ia maik. Ia, tonu fo esi steime o luma.
ia po la lava le mei ai ia o lava le avanoa toe fa'atatanoa ai ma lau fionga me se fole tau sala le mota lau fionga inu tai Malo, saunoa i lau talainga. Ia, tatonu fo i whaafonga fo i le maro o le itu malo vai maunga tolu. Ia, i lau saunoanga whaatamali i nei aso e tolu sa tātou mafuta i lunga le polkalame le maot Samoa vi ingo le atua. Mai lunga le upenga te whailangi i le apio fōlinga whaapea fo i le YouTube. Ia o loo whamanuia atu mātou uma o e o loo alala i atu nu umamau. I le whamoe moe lau talainga ia o manu na sa tātou wheiloa i ai, manu fo i nā tātou te mawai ai, mo nei fo i aso, ia ma mātou tāpua i atu, i o whaiva alo whilima, i le whai ungo le vai aso, ia manuia fo i nei aso, i fuafuanga o te toe, lau whtalainga whapea fo i whaitua mane a inga li, ia ai wha soifua ia. Ia, soifua ia. Soifua ia. So sepulu mane iwa minute o na tale o le itu la iwa i sini au sitania. Ia mori whaaftai tele lava i le ftalenga i a Samoa. Le atinga ngai ono so li tamali timani Samoa mo le polkalame nei tai au whaaftai foi. Lungo le apio fōlinga whaapea foi le YouTube i paanga le maot Samoa o lo alala papa au ia tunu i whafo. Ia ono o tau whaamanianga mo le whaamoe o tamaa. Tonu o se whaiva lava e si a e tapua ia ele tau mate lava ia le whaamanuia ina ma lo whaaftai fo i le tau tapuai ia a e tatou talo pea i le atua ia e tele fo i awala le anga le ali o le lalolangi ma le ti apolo e le o moe le leiti apolo na o le manu malo lea ia e ui lea se le se mea whengtai le ali o mea uma ia o lou mawhau mai lou tumua i o laulu se ia o in totonga lo loto se wa umana fai tau ele atua mea umanama mea le tatou ia tatou wha moe moe i le atua ia o ia lava na te au mai le tari o le ioe po le ai ia o le atua lava tatou te ma whana ai mea uma telefoa ia le ai o le nganga ia o te tatonu la o le a mai se vi ingo le atua wa leo te vava ai atu ala talata fo i taimi toe tua i la ano ale saunoanga fo i o tatu tofi telefoa ia si wai lo fo ki a polo si nani wha makamaka iwi mai wa le ngai loko le anga mai ia mai se vi ingo le atua Samoa i le polonga na fua i ele atua papa o le puna vai o lamo Samoa le heita pipi na tali o pua puanga ele tau whaafuluina le maa o Sofia o whaiva o le tai tuila e Malie o afafetai no soifua tautua mo Samoa uelo alo atausanga o e ole toe iutai a upufa yo Samoa maile amatanga e wila va inifita uava e manua ile no foa mama upea olango ole awa ole atuana teta itaina eilo alava ole tauta ipoto ia solo uloa etawi maile langi lo
le atua o le a upengana e te taua I o le taua. O te whaatarofa atu I le paia o loutu malo pele o le vai mangotolu. I o paia whaaleanga nuu mo sa whaatala lei. Surou lava. O au, o sa mau, le atinanga e ono, so tamari, ti mani sa mau. Wa o filifili, o te fia tautua mo oe. I le nei vai taimi, I lu I tau ma whaingata. A wā ua tātou mo o mia se mapusanga. O lau filifilinga e te manui ai. O lau filifilinga fo'i e te polonga ai. Ua langona le leo le atunu. O le oi ma le tomumu I le taungata o le soifuanga. A o ai ea a sulu I ai. Tautua nā lau palota. Aua ne I whaasaseina oi I folanga ma le sua mali o upu. Ai ia e manatu I le lumana I manuia o lou a inga o lau whanau ma whanau a lau whanau. Palota ma le poto. Palota mo le sui ua loa lana tautua I tutono le tu malo e ala I le kalesia nuu ma a inga. Palota mo sa mau le atinganga e ono soli tamalii ti mani sa mau mo le nafoa le tu malo o vai maunga e tolu. Ia whamanuia le atua I lau pārota. To iwa minute ona tāleo le itu la iwa. Taluai le wa mafuta mai le ata noa le Tilsa Crichton. Lungo le tātou wana ata le nganga whanoalo. Whawhilo ai fo ila wafionga le ata noa le Tilsa. Malo lava le soifo manuia le nei tai au fo. Malo fo ile ono sai. Tuai atu fo i ono whawhilo ai atu matsota I atu. Ia ono sa tu le ava noa mo se tātou whaipule whaolioli. Ia wafo I sana sauruanga mai se whaamanianga se tātou po karaminei. Ia ai malo lava le ono sai ata noa. Ia, whapena fo i ona u whatalo whatu le nei vaengo le tae ao le usunga e nuu o te whatalo whatu foi. I lau whionga to le po, ia e ngata I lea, ia o le sunga ia mai, loutou wa se tolu mai Australia le nei po I tae ao. Whatalo whatu foi le pa ia mani maulunga o le tātou tunu uso se tafo le lalorangi Samo nei ma Australia I le nei tae ao. E mese fo I lato lo mai mo mai lungo I pangata whailangi. Ia mese lava le YouTube, ia ma le api o fōlinga. E ai nei nu, e tūlanga fo na pe ona sano, leo leo tātou malamalama umalava. Ia I sasa fo I o le tūlanga o le whainga pālota, le titi le amata I le aso atai au. Ia po le pālota mua, ia ai le ngata I lea, ia o le nei lea e o lo whaangatai le vaenga le na, le umila sa upamatalanga mai Samone. Au te langona ai no to le po la tātou wanga I sa'olo I tātou telefo ia mana manunga la onai o lo ye te mi whatapula ia e pa uma tuai me umala ia tuai foi me mai moino le polkalamin le sunga ia sa maule nei taia au le tātou wanga I lo I tātou telefo le nei taia ia malmato kamtalan alo fangia le tua po ia le tāpenanga fo I ale taringa ia sa mau ia wa po I le wha moe ia o le aso atai au I le palota mua ia ma le palota lau tele fo I le mole le tu malo vai monga tolu ia uia lava ia le wha moe fo I e le ngato le aso atai au le aso faleide ia e na uia ia le wha moe ia maua se laki ia tātou fia vi ia le lofa manang le leo le tua ai tu le fo menu la uina tu lo tātou telefo o le nei tai ao. Whawhitai tele lau. Tūlanga lea au inatu le lango le compania le nei the Events Harwich ma le Town Area Services I le tele masale ufi ta peleina o so whale velawe I Samo nei
pai poiponga maliu sa fai pau falenga mo musanga ia mo foi fal ia ta penanga ma le te wino ho so se au unanga mo so se fa la velave ia fa so taile sunga ya tu le epa ma tu ya Kathy fa o toi no melo le telefoni le fitu ono pa fitu pa limu watu po ile fa tai e le sunga po ya Miti Edwards mo na lo i melpone au Italia fa tai telefoni ma le so soni ile tato por kalame fa mo wino po ile fa tai tele sunga ya Bola Banks Church in Usila ia me se foi o le sunga ya Sinalei Burton i le lava ai o New Zealand ia mo le sosani mai foi mo le tato por kalame ai o telefou o le nei tai ao ua whaamania le minister pa la putonga le malasianga fa el tise le EPC o lo ia talia nei se li poti fa pitoa se komiti o lo ngafa nei ma se suenga fa sanga i se whiangainga na sei nia le ofisa o le malasianga fa el tise le EPC ma se company falani e ta ua o le EDF Granite o le whiangainga ma le EDF Granite na whaalia e olo na watuai se pautuanga le ofisa o le pule patonu e soli tula pono ma e ono ngā waini si tupe ale EPC na whaalia e olo o lana pa ai e tari tutusa lava i le mataupu le nei e tutusa ma le mataupu o le waalele lea na tu e au mai e le waalele mo le Samoa Airways o le manatu le pule o le ofisa o le pule patonu o ai e ingo le tula pono mo se malienga e saini ai malienga tala noe i le EPC o le EDF Granite o le matanga luenga tupe ma le ofisa o le pule patonu peitai ua na o le EPC ma le EDF na tala noa ma saini le konkarante ma manatu ai loa e le i a wai ala tu ofisa ma ngai e se ai loa na tula i mai ai loa se manatu o le tula pono o e le i ausia ma na ongo le tula pono ma e manatu ai e ono soli tula pono ua whaalia po i se whingalo le tamai te pule whatonu e te tau o na toi ilo tō pinga o le komiti whatonu o le whala putonga o le malasi anga wha el tise. E manaro se tasi o whai whatoanga i longa o Samoa nei, Edwin Tamasese ua tatau o na ngai e se loa le tunu ule nei o Samoa e tapu o na toi whatau ina mai ma whatau ina atu le paila au whangawao o le Paraguay e whao ngā e ta pei nei le pao i whato ina o whanua ma umanga ai me se lawa le kilia ina o le pao a se tāpenanga o ele moni whanua po a tinae e iai whato a ngā talo o ngā whai ma to ngā tāmu o le wha o ngā o le wha o ngā ina e se tasi o pangota o lo tuli sona pāsalanga pāwhale pui solo a toa i tānu malala i lua pai aso le tea na inu mi ai le paila au le whangabao o le Paraguay ma Maleifua ai ma ua whaatino e ua whaatonu i nai loa e le pule o le tautonga o Maleifua i whanama i tupuata masese i matoa o le nei tapu e whaamali e a mai e role nei tapu a o lea ua langorangoina malosi e lea li i whai whaatoanga o le waila au ua whaia au fia tausanga o whaamama ma ave se ai ia vao i maupanga ma le tele fo i o soifua ua ma i mawai pe a wha o ngaina se e tangata e whaamuta ai o lātou soifua ma leola o le waila au whangawao o le Paraguay sa au mai e mua i Samoa visoso ni ai le whaatoina o whanua ma ele i le atunu a e tafi lava ia le whaafita uli na tūlai mai ai o le whaongaina lea tangata e whaamuta ai lo lātou soifua pe a le fia i tūlanga le manuia o le soifuanga o na whaonga lo lea o le waila au e whaumai lo lātou soifua ma o mai ei whaanoanoanga i tangata o ainga o se tasi o whaafita o tele o tūlai mai ai. Ua whaamania mai o le ofisa le pule whaatonu ina nei leo le company telefoni whiawea i le Vodafone ina i AVS ma tau fia sana whaasalalonga whaapisinisi o loo whaalia nei i whale televisi ma taina i whale le tio e manatu le tamaitai pule whaatonu le matua ngisa po tai persel o lea ata whaasalalonga whaapisinisi o tau fia i lona manatu o loo avatuai se whi au o le anganu Samoa e saua tele
ma ua tatau ai ona tawhia le whaalia o le ata se ia mahea ona toe suia ma pe ese lea fe au sa wā. O le whaasalaunga whaapisinisi o se ata o loo iai se whaapotonga o matai o tau le lea o se tau pou maseli papalangi o loo sa vali ane i talane o le whale o matai sa whaatono e matai tau le lea e pu e ane le palangi ma sai ma whata i se amo ma tanu mia ai whaono ono ia lona au i lunga ma na whauma ia le whaasalanga ina o tatangi le telefoni whea vei e le li papalangi ma whaasa au ina i loa o ia ma sa wha i poipoa i loa le palangi i tamai tai tau pou Samoa. Sa unoa le matua e le te tau ma e le matango fie le ngā yoinga e ono tai se sei nai le pa ai iai a papalangi ma whapea o mea ia whaia i Samoa nei ai le ai. Sa unoa le suiso upu le Vodafone Rana Pose ua whaatonuina i lātou e sui ni vaenga o le whaasalaunga ona toe whaawau wai lea ona whaasalau ma foi ona ave esai upena te whailangi ai meise o le social media. Tara whai o le nei tai au ua whaamaunia mai le pulenga le au le kapita i tō pitu le manu Samoa ua taunu umanuia nei le au atoa le atunu ma ua amata nei ana tā penanga ma sauni uninga mo le tā milusanga tai tō pitu lea o le a whaia i Los Angeles i le whai unga le vai aso nei o le aso sa lua ono ma le aso ngapua lua pitu a Februari. Whaalia e muli anga tele Brian ua taunu wantu sa whelo iai ma le minsta o so te inga toi rupe o ne semo o loo malanga atu fo i ma le puli o le matanga ruenga o so te inga o na toa whono ti e se la ua fo i whono tanga ma sa whio po iai mo wha manvianga i le aua le atunu ai mese o le wha moe moe mo whono tanga le minsta ma sa moa i fo i se whelo inga le sunga o toa mani ona nephews se to lua o lo ta alo ile au lea ale au te to pitu ale manu Samoa na filfilia ma o lo mangatu ile au le manu Samoa e to tasi li ta alo fo o lo malanga atu ile baile nei e lua i LA makanata o le sunga le ya fili fa tonu lua sulu to sanga i lo na tua o le tau wantu le tatu au sa fa felo iai e fai fe au ma e kalesia Samoa i LA i se avol felo inga ma o le mai ai o lea a vai o le a fai ai te sauninga pa ma vai a o le tu ua LA mo le vai i ka nata i le vai a sopou o le aso mua le aso lua ono le ta longo le pool games o Amerika o Chile ma New Zealand ta alo i Samoa ai o le aso lona lua i le aso sa o quarterfinals o le semifinals ia ma le final ia o le tauvanga le nei i LA. O tātou talana ua pai on tō pātsia le nei poi tai au pāwhtai tele le whaafonga mai enu peo tali watu ia te oe. Haftai tere lava atanoa tātou wheloai ia le mamalo le atunu tātou pokalame nā mone yaso ai whaasoifua ia Samoa. Toi poi. So mai, ia fina finau, le tawa lelei, le tawa utau, lo tatou atua, e au mai tatou, e au na le mana, e mai, le tawa lelei, na tawa Yesu.
Ua